Það ekki lengur hægt að bíða eftir frumkvæði annarra. Við ætlum að taka af skarið. Vandamálin hverfa ekki með því að velta þeim yfir á komandi kynslóðir. Við getum tekist á við þeim núna. Allt of oft fá nýjir og framústefnulegir hlutir ekki tækifæri. Við trúum á góðar hugmyndir og viljum skapa þeim frjóan jarðveg. Við getum ekki leift sögunni að endurtaka sig. Við verðum að læra af reynslunni. Látum ekki eins og glerþakið sé ekki til. Við getum mölbrotið það. Og saman setjum við jafnrétti á dagskrá. Við eigum að þora að tala það sem skiptir máli þó við séum ekki fullkomin. Við ætlum að fylgja okkar sannfæringu. Við getum, við eigum, við ætlum að vera hreyfiafl til góðra verka.